Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni nonse kuno ku Free Online Madrasa mu programu yathu imene tikufotokozerana zokhudza al-i'tikafu. Mu lesson yapita ija kapena kuti episode imene yapita imene iliyoyamba timafotokoza za tanthauzo la i'tikafu kuti i'tikafu ndi chiyani. Ndiye mu episode ino tikufuna tuone kuti kodi cholinga cha i'tikafu pamene munthu uyo chabwino wabindikira mu mzikiti wadzikonza yekha kumbali yokhudza kumumvera Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye chotsatira chake kwenikweni ndi chiyani. Tikaona maulama mukufotokoza kwawo akufotokoza kuti i'tikafu ikubwera kumapeto kwa mwezi wa Ramadhani, pachifukwa chonena kuti mu nthawi ya Ramadhani munthu amakhala kwambiri chifupi ndi Allah subhanahu wa ta'ala mukumamumvera zimene iyeyo walamula, kumachita zimene iyeyo adatilimbikitsa kuti tichite. Choncho mudzamuona kuti munthu ameneyo amakhala wodziyandikitsa kwambiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtima wake umakhala wafewa. Koma pamene Ramadhani ija yapita mudzaona kuti anthu ochuluka amabwereranso kumachimo aja, amabwereranso mukunyozera. Ndiye pachifukwa icho munthu amene wadutsira mu i'tikafu nthawi zambiri amakhala kuti wadzipanga improve, anapita ku chimati ku service, ngati mene makhalira galimoto ikapita ku service ikamabwerera kumeneko imakhala kuti ikuyendanso bwino. Ndiye munthu ameneyu amakhala kuti akudzikonzekeretsa kuti pambuyo pa Ramadhani iyeyo adzapitirize kukhala munthu wabwino. Chifukwa chake masahaba radhiyallahu anhum adali patsogolo kupanga limodzi ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama i'tikafu. Ndiye pali ena amene amayankhula zinthu zosalondola zokhudza i'tikafu, monga i'tikafu ndi madzulo kaoka, masana palibe vuto kumayenda kunja kwa mzikiti, kayopita kumsika, kayopita kuti zimenezo palibe vuto. Fachani i'tikafu ndi madzulo. Anthu amenewa samalondola, chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama amati akalowa mu mzikiti 10 days yomalizira, kutuluka kwake ndi pamene mwezi wa Shawwali waoneka. Sanza kuti ukaoneka mwezi wa Shawwali ndi pamene amatuluka yeye mu mzikiti, yani kutuluka kumene kuli kosonyeza kuti akukapanga zinthu zina zosagwirizana ndi i'tikafu. Ndiye tizindikire kuti awo amene amayankhula kuti i'tikafu nzotheka munthu kumangobwera mu mzikiti usiku then masana ndi kumapita ku ntchito kana kumapita ku business, imene si i'tikafu yani. Imene si i'tikafu, tikoza kupereka dzina lina koma sitingayipatse imeneyi kuti ndi i'tikafu, kuti munthu mwina ndi mwana wa sukulu adzibwera mu mzikiti usiku kenako mamawa adzipita ku sukulu, kapena kubwera mu mzikiti usiku mamawa kumapita ku ntchito ngati ali munthu ogwira ntchito, kapena ngati ali munthu amene apanga business kubwera mu mzikiti usiku kenako kumapita ku business kukacha. Ayi, imene si i'tikafu. I'tikafu ndi kuti munthu upangiretu iwe plan yonena kuti nthawi iyi ndikudzipatsa kuti ndidzakhazikika mu mzikiti osatulukamo mpaka na kufikira kumapeto achani a mwezi wa Ramadhani. Ndiye timafuna kuona kuti kodi cholinga cheni cha i'tikafu ni chani. Chifukwa inde tadziwa kuti munthu amakhala mu mzikiti amadzipanga stoko yekha nkumadzisintha li ta'ati llahi azza wa jalla, koma kweni zotsatira zake kweni ndi chiyani. Ndiye tadziwa kuti ndi kudzipangitsa we prepare kuti pambuyo pa Ramadhani udzakhale munthu ogwiranso ntchito zabwino zimene umagwira mwezi wa Ramadhani. Choncho tenti kumanenso mu video imene kubwerayi ndikuseni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.